Ouwehoerkruk. Dus it yn it Frysk. Ja. Dochst it yn it Frysk? Ja. Dochst it dan op syn geef Frysk? Giet Suzanne yn it Frysk? Ja, toch? Probearje. Jawis. Probeare. Probearje. Probear, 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 probeare. Probeare. Jim hast trouwen, Rianne? Nee. Noch Ja, wannear? Wit ik noch net. Sitst wol te wachtsjen? Of? Nee, ik sit net te wachtsjen. En wannear gean jim trouwen? Noch lang net. Mar ik wol wol graach dat jim trouwen gaan. Gean. Want dan is der feest. Ja, dat is wol wier. Ik ha wol hiel erch sin yn in grut feest. Ja. Earst in barbecue mar ris. Oh ja, moat ik noch in barbecue ha. De favorite kollega's, wa binne dat by jim? Ja, dat binne toch wol Sjinkie en Daan. En de meast leave kollega's? Sjinkie en Daan. En de meast ferfelende kollega's? Sjinkie en Daan. Witst, der binne mar twa normalen, dat binne wy. Dat binne Suzanne en Rianne, of Rianne en Suzanne. Ja, en dy oare, ja, Sjinkie en Daan, dat binne gewoan, ja. Dat is net normaal. En is it noch leuk fan de EK yn Dordrecht en sa? Of? Ja, ik fyn it hartstikke moai, mar ja. It hie natuerlik ek yn Thialf moatten. Ja, Thialf. Alles yn Fryslân, toch? Fryslân boppe. Ja, we binne shorttrackers, hè. Gjin langebaners. Langebaners ha altyd wat. Do wol, Suzanne, no ek? No, shorttracker. Rianne, hasto fan 't simmer ek in momint hân datsto de TV oandiedest dat Suzanne der net op wie? Nee, eigentlik altyd. Altyd ferfelend, hè? Ik fyn de Tour de France hiel leuk. No ja, dêr sit Suus. Skûtsjesilen, sit Suus. Fuotbal fyn ik ek wol leuk. No, sit Suus. Twan Huys, RTL, Late Night, is it wat? Wit ik noch net. Hast noch net sjoen? Nee. Ik ha it wol in kear sjoen, mar nee, ik wit net. Ik fyn dy oare leuker. Daan Breeuwsma, is dat no echt sa'n leuke fent as wat jim sizze? No, dat wit ik net. Ik leau net dat ik dêr antwurd op kin jaan. Ik ha shotgun op Daan. En dat hâldt yn? Ja, dat is geheim. Dat is geheim. Dus dan meist by my oan de foarkant sitte yn de auto. Ja. Hey, hoi. Oant sjen. Komt it noch goed mei Hearrenfean? Ja, it komt wol wer goed. Ik bin trouwe Hearrenfean-fan. Ik bin even nei Omrop Fryslân. We ha net sa'n hiele goede radio en we ha miskien net sa'n goede ûntfangst yn Akkrum, dus it iennige wat wy kinne ûntfange is Omrop Fryslân. Ja, dat wit ik net. Ik bin net foar Hearrenfean, hè. FVC. Komt goed mei FVC, wol ferlern? Ja, sowieso. Schulting, hè? Altyd. Ja. Wannear is jim seizoen slagge? Nou ja, als toch wel, nou. As we in moai feestje hân ha nei it WK. Ja, in moai feestje nei, ja, presys. Ja, it EK, dat is it, dat WK. WK. Oh, WK. Ja. Oant moarn. En tot moarn. En we moarn mar wer even yn it baadje. Oant moarn.